Cuts and Curves, Sticana Medic, ta presenta. Tin un gap di muchanan ku no ta risibí nan vakunanan. Tin por ehèmpel paisnan ku ta simplemente no tin e manera pa yega na e medikamentonan, por ehèmpel na Afrika. PAHO i otro instansianan ta trahando duro pa nan yega na e grupo aki. Pero den e gap tambe tin un grupo di mayornan ku ta skohe pa no vakuná nan yunan pa motibu di nan kreensia di medesina di tera por ehèmpel. Mientrastantu tin un miyon i mei mucha ku ta muri pa aña di malesanan ku por a keda prevení dor di un vakuna. Nos na Aruba tin e facilidad disponibel pa nos chikitonan haya e miho proteccion posibel. Nos ta combersa cu e dokter di Wit Gele Kruis aya na Noord. Dokter, vacunacion pa baby ta hopi importante, nos ta den e siman di concientisacion pa cu esaki. Conta nos un tiki riba e tipo di vacunanan cu babynan tin cu haya. Ok, ta asina cu tin varios vacuna cu babynan ta haya. E prome nos ta cuminsa cu e hepatitis B, cu por ehempel dos luna nos ta sigui cu e DKTP hep cu ta difterie, tetanus, kinkhoest, polio y hemophilus influenza tipo B. Y tambe tin e pneumokokken, anto esakinan ta ripiti algun bes tras di otro. Y na final ta bin e BMR cu ta e bof, mazelen, rode hond of na ingles mumps, measles, rubella. Esey ta. Eigenlijk di ora cu nan bini te cu 15 luna e proceso ta cuminsa dus di 4 siman. Anto esaki ta bay cada luna na cuminsamento. Despues di 4 luna e ta bay pa 6 luna, di 6 luna e ta bay pa 9 luna. Despues un aña y un aña y 3 luna y despues di esaki nan ta bin un booster cu ta bira cu 4 aña y cu 9 aña. Con importante ta pa e muchanan haya nan vacunacion? Eigenlijk ta asina aki cu e ta hopi importante pasobra e malesanan cu nos ta vacuna contra dje te ainda nan no a sali for di e mundo ban bisa. Dus ta asina cu en berdad na Aruba e malesanan aki practicamente bo no ta wak nan. Y hopi camindanan na mundo manera Europa of Merca tampoco casi nan no tey. Anto door di esey hendenan tin tendencia di pensa cu eigenlijk no mester mas, pasobra toch e malesanan casi no tey. Pero esey ta conta solamente pa e partinan cu hendenan ta bon vacuna. Pasobra na e momento cu bo bay un otro pais unda cu hendenan no ta suficientemente bon vacuna, e ora ey bo ta bin encontra bo mes cu e malesanan hopi facilmente. Y e malesanan por causa te hasta morto. Dus si bo pensa cu e ta un malesa cu ta totalmente prevenibel door di duna un vacuna, ta hopi jammer cu e ora un mucha mester muri pasobra e no a tuma un vacuna. Dus e ta hopi importante. Asina mes tin un grupo eyfo cu no ta kere den vacunacion. Hopi ta bisa, no, pakico mi tin cu inyecta mi yu cu un malesa pa preveni? Kico ta bo contesta riba Si. esaki? Danki Dios cu e grupo aki na Aruba ta echt hopi hopi chikito. Mi sa cu na cierto paisnan e grupo ta mas grandi, te hasta Merca awor ki a haya un tiki mas problema door cu nan a subi e 10% di cantidad cu no ta vacuna, door esey bo ta wak cu measles, dus mazelen a bin bek na pavimento sarampi, a bin bek enanan. Anto door esey tabata tin algun muchanan cu a fayece na Merca pa un cos cu eigenlijk ta totalmente prevenibel. No ta asina cu nos ta inyecta un malesa den un mucha, absolutamente cu no. Loke bo ta inyecta ta ni eigenlijk ni e bacteria ni e virus, e ta eigenlijk loke nos ta yama e mantel, dus e bachi di e virus of e bacteria ey. Rond di dje tin proteinanan, anto un parti chikito di e proteina esey ta wordo usa den e vacuna. Kico bo ta causa e ora ey? Cu bo curpa ta bay pensa cu ta e bacteria of e virus ta loke a drenta bo curpa, e ta bay traha anticuerpo contra esaki, mientras cu no tabata e virus of e bacteria mes. Pero door di esey bo curpa ta haya pa un temporada hopi largo y te hasta pa bida largo e por ta, cu e ora ey e ta protehi, pasobra na momento cu e bacteria of e virus mes drenta algun dia, e ora bo curpa ta reconoce, ey, esey ta algo cu mami yegi mira caba. Anto di biaha e ta cuminsa traha anticuerpo contra dje y door di esey e ora ey bo ta eigenlijk protehi contra e malesa cu bo a wordo vacuna p'e. E mayoria di vacunacion aki tin un periodo di test, ban pone, prome cu nan bay on the market, ban pone asina. Aha, corecto. Y esaki e ora ban pone ya e ta bou control caba, no? Corecto, si. Y si bo bon cu mayoria di vacunanan a cuminsa den aña 60 pa 70, dus ya caba cuanto aña pasa ta 50 aña casi, kiermen ya caba nos no por pidi test mas. Esey ta un periodo mucho largo pa pidi test. Nos ta hopi largo bezig cu e mesun vacuna aki. Dus e problema no ta pa mira cu un test. E unico vacuna cu ta hopi reciente ta e HPV, cu nos a cuminsa cu aña pasa, pero cu pa otro parti di mundo a cuminsa cu na 2006. Dus esey awor cu ya caba ta 9 aña. Y ta bayendo hopi bon. Na Aruba aña pasa cu nos a cuminsa cu el a bay fantastico. Y mes yo tambe el. O, pa loke cu ta side effects, esaki ta lo minimo. Lo minimo, si. Ta asina cu algun mucha por haya dolor na parti di vacuna, algun mucha ta haya cu ta un tiki cora of por haya kentura, pero mi tin cu bisa cu eigenlijk esaki tampoco no ta casi no ta wak mas. Antes, ora cu mi a cuminsa 10 aña pasa, mi tabata wak mas, tempo cu mi tabata traha ainda, pero awendia mi tin hopi aña, casi cu no ta tende cu mucha haya kentura mes. Por ta un den 100 mucha mi ta tende cu haya un tiki kentura. Dus esey ta echt hopi, hopi minimo mes. Vacunacion ta importante hasta pa adultonan. Mientras cu Wit Gele Kruis y Jeugdgezondheidszorg ta atende cu babynan y hobennan, Dienst Besmettelijke Ziekte ta atende cu solamente adultonan. Tin tres grupo cu nos ta vacuna. Nos ta vacuna primordialmente e viaheronan. E viaheronan ta hendenan cu ta bay viaha. Den caso aki, si tin muchanan tambe ta cay bou di nos. Nan ta bay viaha afo na un lugar, por ehempel, un Brasil, asina aki, cu bo mester e gele koorts of e vacuna di kentura geel pa bo drenta. Si bo no tin e vacuna, nan ta controla, si bo no tin, nan ta manda bo bek. Bo no mag drenta Brasil. Y asina tin otro lugar na Latinoamérica cu tin malesanan cu ta nan ta endemico pe, y mayoria biaha ta gele koorts, ta kentura geel, malesa di kentura geel. Por ehempel, Peru, Ecuador, cuminsa awor aki for na mi cabes, tin Amazonegebied tambe, cu ta tin mester di vacuna einan. P'esey ora di biaha ta recomendabel pa haci un investigacion severo, especialmente riba salubridad, y si mester preveni. Otro sorto di viahero cu nos por haya ta studiantenan, tambe ta un viahero, mas studiantenan cu ta bay studia, nan bay studia afo naturalmente, nan bay na cierto scol, nan mester di cierto vacuna pa nan por drenta e lugar of pa nan por sigui nan pro nan estudio. Por ehempel, studiantenan pa medicina, nan mester di hepatitis B. Prome cu aña 2003, ainda muchanan naci prome cu aña 2003, no tabatin vacuna di hepatitis B. Y mi digo, bin bin aki nan, bin busca e vacuna, nos ta duna nan e vacuna. Tur vacunanan cu nos ta duna aki nan ta bo tin cu paga pe. Bo tin cu paga pe, anto bo ta bo bini, bo ta gewoon bin, bo no mester di afspraak, bo no mester di nada. Anto bo bin, bo bisa bo kier un vacuna, bo ta atende, si nos ta atende bo mesora. Mayoria bia nos no tin un wachtlijst of algo asina. Mayoria di vacunanan ta proteha bo contra malesa pa un tempo largo. Kentura geel ta eenmalig. Ta eenmalig, bo ta un biaha, ta valido pa 10 aña. E vacuna di hepatitis B, si ta bo mester di tres spuitje, un awo, despues un luna y despues di 6 luna. Y esey tambe ta eigenlijk pa resto di bida, ta levenslang. Pero despues di 10 aña ta bon pa check sanger pa wak con e antistoffen ta den sanger. Anto, si ta necesario, bo ta un solo vacuna, un booster. Otro viaheronan ta hendenan cu ta bay biba na Merca. Merca ta exigi pa bo tin tur bo serie di vacunacion. Awor hopi di nos hende grandi caba, nos no tin nos buki geel mas, cu nos no tin un bewijs cu nos haya e vacunacion. E hendenan aki tin cu haya full na serie di vacuna atrobe, cu nan haya na mucha. E ta bo ta bin atrobe, bo ta bisa bo ta bay, bo ta buscando visa pa Merca, anto nos ta duna un vacuna nan. DBZ no ta atende cu viahero so, tin mas adulto cu ta pasa pa nan vacuna nan. Un otro grupo cu nos ta vacuna ta vacunacion pa hendenan cu tin un indicacion medico pa haya un vacuna. Esey hopi bia e dokter ta dicidi si e persona tin e indicacion aki, e ta manda un recept serca nos, anto esaki ta gratis. Un grupo cu ta cay den e grupo aki ta e grupo di hende grandi, di edad riba 60 aña, cu tur aña ta haya nan vacuna di influenza of nan vacuna di griep. Anto, bo ta bay na momento cu bo tin 60 aña, bo bay serca bo dokter cas, bo ta haya bo receta, bo ta bin cu bo recept aki nan y nos dos, nos mes ta duna bo e vacuna, nos ta aplica e vacuna. Esey ta tur aña. Un otro grupo cu ta hendenan cu tin pa un of otro motibo medico, nan tin un sistema di inmunidad hopi abou, cu por ehempel, hendenan cu a hasi saca milt, saca nan bofi, hendenan cu a hasi beenmergtransplantatie, e tipo di muchanan cu sickle cell, hendenan cu tin sickle cell, y hendenan cu nan sistema inmunologico no ta traha normal bek, anto e dokter ta recomenda pa nan tambe haya algun di e vacunanan cu nan a haya na mucha. Tambe acerca categoria cu pa profesion nan mester di proteccion. Un ehempel hopi cu ta cu nos tin ta hepatitis B. Nos ta vacuna hopi institucion y organisacion aki na nan pa cu hepatitis B. Si mi tin cu duna un ehempel, pa bo traha den zorg, den medicina, bo mester den cuido, bo mester tin bo vacunacion di hepatitis B. Studiantenan di salubridad tambe mester acudi pa nan vacuna. Locual ta hopi importante ta despues di 3 luna pa bay check bo sanger. Check bo sanger, wak bo anticuerpo di hepatitis B, cu ta check bo hepatitis B titer, pa wak si e vacuna a traha riba bo. Paso ta sosode cu tin hende nan ta no ta responde riba e vacuna. Anto nos ta purba duna nan un biaha mas. Pakico esaki ta importante pa hendenan den cuido, pasobra semper accidentenan por pasa. Bo por hinca bo mes cu hangua, ta locual cu ta pasa hopi den cuido, locual ta mas comun den cuido, bo ta hinca bo mes cu hangua sushi, anto bo mester sa bo vacunacion si bo ta ok cu bo vacunacion di hepatitis B. Pakico bo si bo ta non-responder, mas mi a splica awor, ta hendenan cu no ta reacciona riba e vacuna, tin un otro protocol cu hende cu tin su vacunacion y el a responde bon riba e vacuna aki. Otro gruponan ta entre otro polis, bomberonan y te hasta esnan cu ta traha cu recogemento di sushi. Vacunacion ta keda un opcion personal. Mescos cu bo ta preveni pa haya malesanan cronico door di un bida saludabel, bo por preveni pa keda contagia cu malesanan por medio di un vacuna. Nos ta duna un chance pa coy un pen cu papel. Ya cu nos ta pasa pa un pausa y ora cu nos bolbe, nos ta bay conta di un receta masha dushi mes pa abo purba den bo cushina. Pineapple salsa, tortilla.